أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу ва гьюрметли къардашлар. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Аллагьу Таалагъа кёп уллу макътавлар, кёп уллу макътавлар. Артып битмес гьалда макътавлар болсун Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этген саялыгъа. Биревлеге нечакъы кёп гёрюнсе де биз макътавну кёп этегени, биз нечакъы макътав этсек де, къардашлар, биз Аллагьу Таала берген ниъматларгъа макътавун этип етишип болмасбыз, къардашлар. Шолай бусурманлар болгъан, Аллагь бусурманлардан этгенге кёп макътав этме герекбиз. Къардашларым, гьалиги заман, ахыр заман, къыямат гюнге ювукъ болгъан заман экенине шеклик ёкъ, къардашлар. Кёп алимлер де айтып гетген, кёп уллу къыямат гюнге ювукъ болгъанда болагъан аламатлар да болгъан, къардашлар. Болуп да тура. Къыямат гюнню биз билеген кюйде аламатлары бар. О аламатларда уллу аламатлар да бар, гиччи аламатлар да бар. Уллу аламатлар не аламатлар десек, Имам Магьди чыкъмакъ, Иса пайхаммар гелмек, Дажжал чыкъмакъ ва башгъа-башгъа уллу аламатлар бар, китапларда эсгерилеген. Оланы гьакъында болмажакъ бугюнгю хабарыбыз бизин. Бизин болажакъ бугюнгю хабарыбыз бир Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан бир агьамиятлы гьадисни гьакъында. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا. Къыямат гюнню аламатларындандыр дей илму гётерилмек. Илму гётерилмек. ويثبت الجهل, жагьиллик, динден англавсузлукъ, илму ёкълукъ мекенлешмек. Жагьиллик деген зат англавсузлукъ гележек дей. Ондан сонг да ички кёп ичилежек дей. Ондан сонг да дёртюнчюсю зина кёп болажакъ дей. Къардашларым, шуланы дёртюсюне де, гьарисине айрыча къарасакъ, шулар гелмегенми бизин заманда? Шулар гьали бизин заманда болуп турмаймы? Илмуну алсакъ, къардашларым, илмуну алсакъ, илму аз болмагъанмы, алимлер аз болмагъанмы, илмугъа агьамият аз берилмейми? Алимлер гьар насигьатларында этегенде имамлар айта: «Гьей, бусурман халкъ, илму охугъуз, илмуну билигиз», — дей. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислеринде айта: «Гьей халкъ, илму охугъуз», — дей. «Илму охумакъ борч», — дей. «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». Илму охумакъ гьар бир бусурмангъа да, бусурман къатынгишиге де борчдур дей. Бириси гьадисинде айта: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Кимге Аллагьу Таала яхшылыкъ сюйсе, яхшылыкълар бермеге сюйсе, шо адамны динден англавлу этер дей. Олай гьадислер кёп бар. Бириси аятында Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Гьей Мугьаммад пайхаммар, сен халкъгъа айт дей, илмусу барлар да, илмуну билегенлер де, билмейгенлер де тенг болурму, бир болурму дей. Гьали бизин замандагъы илмугъа бакъгъан яндагъы хантавлукъгъа къарагъыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам 1500 йыл алда айтгъан, илму гётерилежек деген. Илму гётерилежек дей. Илму нечик гётерилежек? Аллагь алим китапланы гётережекми? Халкъны билимин тайдыражакъмы? Халкъны гьакъылындагъы, башындагъы, билеген юрегиндеги илмусун алажакъмы? Алмажакъ. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир сагьигь гьадисинде айта: «إن الله لا يقبض العلم من صدور العلماء انتزاعا، ولكن ينزعه بقبض العلماء بعلمهم». Аллагьу Таала илмуну, алимлени юреклериндеги илмуну чыгъарып алмай, гётермей дей. Тек Аллагьу Таала алимлени илмуну аладыр, алимлени алмакъ булан дей. Гьалиги дюньяны барышына къарасакъ, къардашлар, бир-бир алимлер оьле, дюньядан гете, шо алимлер гетгенде оланы орнуна къалагъанлар илмудан кёп энишдир олардан. Къайда гьалиги заман имам Шафии, имам Абу Гьанифа, имам Агьмадны заманындагъы, дёрт де имамны, о замангъы салафу салигьлени заманындагъы илмулар къайдадыр гьали, къардашлар? Нечакъы имканлыкълар бар буса да, нечакъы китаплар бар буса да, о заман бир адам илму алмакъ учун бир яндан нече минг километрлеге гетип барып, биревлерден илму ала. Гьалиги заманда язсанг чыгъа гьар бир масъала. Нечакъы сюе бусанг да китаплар бар, нечакъы сюе бусанг да имканлыкълар бар, нечакъы сюе бусанг да мадрасалар бар. Тек илму охуйгъанлар, илмуну агьлулары осал болуп бара, аз болуп бара. Неге тюгюл десе, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси гьакъдыр, къардашлар. Илму аз болмакъ къыямат гюнню аламатларындандыр. Огъар биз этип болагъаныбыз ёкъ. Ол биз гьалиден сонг гьар гелген девюр, ондан алда гетген девюр ондан яхшы болажакъдыр дей, къардашлар. О да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси. Тек биз не этип болабыз? Шу замангъа гёре биз къолларыбызны гётерип, гючюбюзню гёрсетип, бизин оьзюбюзню сюймеклигибизни гёрсетип, илмугъа, илмуну артдырмагъа гьаракат этип болабыз, къардашлар. Бизин къолубузда иш, биз болабыз алимлер этип, биз болабыз илмуну охутуп яшларыбызгъа, биз оьзюбюз барып илму охуп болабыз. Гьалиги заманда бир бусурман адам эсине геле, 30-ларгъа чыкъгъан адам, 40-ларгъа чыкъгъан адам эсине геле, мен охуйгъан заманым гетди, гьали мен охумайман деп, шону булан шо оьзюню оюна мутъи болуп токътай. О герти тюгюл, къардашлар. О тюз гьакъыл тюгюл. Бусурман адам не заманда да илму охуп бола. Гьалиги заманда Аллагьу Таала оьзюгер гьакъыл да берген, къуват да берген, къудрат да берген эркек жумада бир керен барып Къуран охумагъа, Аллагьу Таала берген илмуну билмеге, илмуну охумагъа заман тапмай, къардашлар. Нечик болсун дагъы бизин гьалыбыз яман болмай? Адам гьакъылы бар, адамны имканлыгъы да бар, гючю де бар, сюе буса акъча берип тутуп да бола оьзюгер дарс алагъан адамны, тек жумада бир керен барып илму охуп болмай, илму гетмей нетсин дагъы? Алимлер бар, Аллагь рази болсун, гьар заман оьзлерине Аллагь рази болгъурлар, алимлер болуп гелген, гьали де бизин заманда да бар гючлю алимлер, уллу алимлер, тек олар гетмек булан, астаракъ булан илму гете, илмуну талап этегенлер аз, илмусу барлар да гетип тура, къардашларым. Шо затгъа биз агьамият берме герекбиз. Шо гьадисде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дёрт затны эсгерген. Дёрт затдан бириси илмудур. Экинчиси де шо илму таймакъ, жагьлуну гьакъындан, жагьиллик, англавсузлукъну гьакъындан, къардашлар. Гьалиги заманда алимлер болуп гёрюнеген, илму охугъан болуп гёрюнеген, бир-эки сёзню де билип, бир-эки сёзге де уьйренип, кёп уллу алимлер йимик оьзлени гёрсетип чыгъып насигьат эте биревлеге, биревлеге бир затланы англатма айланагъанлар кёп бар, къардашлар. Ахыр заманда болажакъ халкъдыр олар, къардашлар. Ахыр заманда болагъан халкъдыр олар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إن مثل العلماء في الأرض كمثل النجوم في السماء، يهتدى بهم في ظلمات البر والبحر، فإذا انطمست النجوم أوشك أن تضل الهداة». Алимлени мисалы, дей, алимлени мисалы бир кёкдеги юлдузланы мисалыдыр, дей. Олагъа къарап адамлар ёл табагъан. Алдынгъы заманда да, гьали де адамлар юлдузлагъа къарап таба ёлну. Алимлер шолай затлардыр, дей. Шолар сёнгенде, шоланы ярыгъы тайгъанда, бириси олагъа къарап ёл, тюз ёлну табагъанлар да тюз ёлдан таядыр дей. Къардашларым, бу бек гючлю, бек гючлю, агьамиятлы масъаладыр, къардашлар, илмуну. Илму охутмасакъ ярамай, къардашлар. Къуран охутмасакъ ярамай яшлагъа. Оьзюбюз илму охумасакъ ярамай. Гючю, гьакъылы болгъан сонг адам илму булан машгъул болма герек, къардашларым. Биз ондан хантав болсакъ, бизин динибиз де бузулажакъ, къалгъан бар затыбыз да бузулажакъ, къардашларым. Сонг уьчюнчюлей геле, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам о гьадисде эсгерген, шурбул хамри, ички ичмек. Кёп болмагъанмы, къардашларым? Кёп болмагъанмы ичмек? Ички дегенде янгыз гьаракъы айтылмай. Бары да башын бузагъан, гьакъылын бузагъан, гьакъылын тайдырагъан затлагъа айта ички деп, къардашларым. Гьали кёп болмагъанмы ичкилер? О яндан, эки яндан биз къарасакъ, эки янда биз гёребиз тюкенлени, ички сатагъан, ички ичигиз деп чакъырагъан шолай тюкенлени. Эки янгъа къарасакъ, биз гёребиз, бары да телевизоргъа къарасакъ, реклама бар ичкини гьакъындан. Булай яшавда ички ичегенлени гёрмейбизми? Тойларыбыз ичкиден толгъан, гьатта къатынгишилерибиз ичкини ичип, оьзлер уялма да уялмай, видеогъа да чыгъарып, интернетге салагъан тайпалар да бар, къардашлар. Шолай зат яраймы? Шончакъы да бек яйылма яраймы ички, къардашларым? Айыкъма заман болмагъанмы бизге, къардашлар? Бу гьадис бизин айыкъмагъа чакъыра, къардашлар. Сиз бу гьадисде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллама бу къыямат гюнню аламатларын гелтирген, биз къарап, ва къыямат гюнню аламатлары, къыямат гюн болгъанны бизге билдирмек учун тюгюл. Шо заманлар гелгенде сиз гьаракат этигиз. Шо заманлар гелгенде сиз динни къатты тутугъуз. Сиз таймагъыз динден. Сиз ичкини къоюгъуз, зиналыкъны къоюгъуз, илму булан машгъул болугъуз деп бизге эс тапдырмакъ учун айтгъан о гьадислени, къардашлар. Биз гьакъылыбызны жыйып, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны ёлуна тюшме герекбиз, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «الخمر أم الفواحش وأكبر الكبائر، ومن شرب الخمر ترك الصلاة ووقع على أمه وعمته وخالته». Хамр, ички ичмек, о лап гюнагьланы лап башындагъы затдыр, деди. Ким ичкини ичсе, шо адам намазын да къояр, дей. Гьатта оьзюню анасы булан зина этип де бола, дей. Оьзюню эгечиси булан зина этип де бола, дей. Болмаймы адамны башында Аллагь берген гьакъыл, англав тайгъанда адам гюнагь этип болмаймы? Не гюнагьны да этмейми? Биз билебиз чи хабарларда, кёп айтылып да турагъан хабарларда, ички ичген адам, гюнагьланы лап азы шу ичкини ичейим деп ичген заманда нечик уллу гюнагьлар этгенин адамны. Къардашларым, хантав болма ярамайбыз. Къоймасакъ ярамай шу гюнагьланы. Ичкиден хантав болма ярамай, къардашлар. Гьалиги заманда къайдагъы таблеткалар бар жагьиллер ичеген, къайдагъы яман затлар бар, уколлар бар, наркотиклер бар. Къайсын да бизин жагьиллер этип тура, этмейми? Муна бираз алда болгъан эди, болгъан агьвалат эди бираз алда. Бир яш оьзюню къурдашлары булан наркотиклер де ашап, барып оьзюню атасын оьлтюрдю. Муна бизде Дагъыстанда болгъан, йыракъда тюгюл, Африкада тюгюл, башгъа ерлерде тюгюл, къардашлар. Бизде Дагъыстанда болгъан иш о. Ондан къайрылар да болду. Наркотиклер булан ашап, наркотиклени ичип, адам барып оьзюню уьягьлюсюн оьлтюрген ерлер болду, къардашлар. Йыракъ затлар тюгюл чю, бизге ювукъдагъы затлар. Бизин яшлагъа, авлетлеге тюз тарбия берме герекбиз. Жагьиллер, озокъда, хасокъда жагьиллер, сиз бу ислам динини гележегисиз. Бизин халкъны, миллетни гележегисиз, къардашлар. Сиз оьзюгюз оьзюгюзню бузсагъыз, сиз бизин савлай миллетибизни бузасыз, къардашлар. Сиз динни бузасыз. Гьар бир адам оьзюню бир там кёп уллу, кёп нече минг керпичлерден ишленмейми? Ишлене. Шо керпични бир аралатып бузулса, шо там бузулгъан деп айта. Керпич бузулгъан деп айтмай, там бузула тура дей, керпичлери ярылса. Шо кюйде, жагьиллер, сиз ярылсагъыз, бизин динибиз ярылажакъ. Бизин динибиз бузулажакъ. Гьар ким, мен халкъгъа зарал этмеймен чи, оьзюм оьзюме этемен мен, халкъгъа яман юрегим ёкъ мени, мен халкъгъа яманлыкъ этмеймен, мен оьзюм ички ичемен, мен халкъгъа яман этмеймен дегенлер кёп бар чы, ичкини сюегенлени хабары. Шолай ойлашмагъа ярамай. Адам ойлашма герек: мен оьзюмню бузамусам, оьзюмню динимни бузамусам, оьзюмню юрегимни бузамусам, Аллагьны алдында оьзюмню гюнагьлыланы арасына къошамусам, мен савлай миллетиме, халкъыма, тухумума, юртума, диниме къайда зарал этемен деп ойлашма герек адам. Жагьиллер, эс табыгъыз. Жагьиллер, ойлашыгъыз. Бизин этеген амалыбыз бизин оьзюбюзню халкъыбызгъа, тухумубузгъа заралдыр. Тюгюл буса, шо адам булан, шо адамгъа, шо адам хата бола, къардашлар. Тюгюл деп айтагъан адам бар буса, хата бола шо адам. Шулай затлагъа эс табайыкъ. Дёртюнчюсю де бек яйылажакъ деген зина, къардашлар. Зина гюнагь. Зинаны нече тюрлюсю де бар. Гёз булан бар, къол булан бар. Гертиден зина бар, адам оьзюню уллу гюнагь этмек бар, къардашлар. Шу зина деген гюнагь да гьалиги заманда яйылмагъанмы? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзлери тюз тюгюлмю, къардашларым? Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисинде: «ما ظهر الزنا أو الربا في قرية إلا أحلوا بأنفسهم عذاب الله». Бир ерде, бир юртну ичинде зина ва риба деген гюнагьлар яйылмас, шо адамлар оьзлер оьзлеге Аллагьны азабын гьалал этген адамлардыр, дей, къардашлар. Гьалиги заманда ёкъму зина? Гьалиги заманда адамлар зина этмейми? Адамлар бири-бири булан сёйлеме де сёйлеп, зина этмеге енгил болмагъанмы? Ачыкъ зина этген болмагъанмы, къардашлар? Бизин заманда да кёп бар гьали зина этип турагъанлар. Бир-бирине сёйлеп, бир-бири булан ёлугъуп, яман гюнагьлар этип, бири де никагь да этмеген кюйде, Аллагь ярайтагъан кюйде этген кюйде зина этип юрюйген къасават жагьиллер. Ёкъ, бу да Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзю герти тюгюлмю? Зина загьир болмагъанмы? О зина дагъыдан да бек загьир болажакъ, къардашларым. Биз эс тапмасакъ, биз къыямат гюн ювукъ болгъанны эсгермесек, къардашларым. Къардашларым, Аллагьу Таала Къуран аятында айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا». Сен не билесен? Сен не билесен къыямат гюн ювукъ болгъандыр? Ювукъ болгъандыр къыямат. Может, къыямат гюн ювукъ болгъандыр, сен не билесен? Биз къыямат гюн ювукъ болгъанны ойлашма герек тюгюлбюзмю, къардашларым? Биз къыямат гюн ювукъ болгъанны билип эс тапма герек тюгюлбюзмю, къардашларым? Зиналыкъны къойма герек, къардашлар. Бир-бир адамлар бар, сёйлейгенлер: «Мен де этемен зинаны, о къатынгишиге де яхшы, магъа да яхшы, халкъгъа зарал этебизми?» — деп, шолай эрши затланы сёйлейгенлер бар. Гьалиги заманда кёп болгъан зиналыкъгъа Аллагьу Таала кёп аятларда да эсгерип, зиналыкъ уммул фавахиш деп де айтылгъан бир ерлерде, шогъар шо гюнагьгъа айрыча агьамият берилинген. Ички ичген, ички де, зина да бирче юрюйген гюнагьлар, къардашлар. Уммул фавахиш деп ичкиге айтгъан, тек ичкиден гелеген гюнагьдыр. Ички де ичип, мен оьзюме яманлыкъ этемен, халкъгъа яманлыкъ этмеймен чи деп, адам оьзюне ичкини гьалал этген заманда, ондан сонг зинаны да гьалал эте, къардашлар. О саялы шо гюнагьлардан хантав болмайыкъ, къардашлар. Шо гюнагьланы къояйыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала Къуранында эсгерген къыямат гюн ювукъ болгъанны. Къыямат гюн ювукъ болгъан, гьисапны заманы ювукъ болгъан, дюнья бузулмагъа ювукъ болгъан, къардашлар. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. Къыямат гюн ювукъ болду, ай да ярылды, дей. Ай нечик ярылгъан? Ай ярылгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллама 1500 йыл алда, Пайхаммарыбызны заманында, Пайхаммарыбызны бир муъжизатыдыр айны ярмакъ. Шо ай, биз гёреген айны яр деген болгъан, дей, капир адамлар. Аллагьу Таала шогъар бу берген шо муъжизатны, Расулуллагь Аллагьгъа тилеп шо айны яргъан. Къарагъыз, 1500 йыл алда Аллагьу Таала бу эки де агьвалатны байлай бир-бирине. Къыямат гюн де ювукъ болду, ай да ярылды, дей. 1500 йыл алда. Биз нечакъы да ювукъда болма герекбиз къыямат гюнге. Эс табайыкъ, къардашлар. Эс табайыкъ. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: الشقي, талайсыз адамдыр, дей. كل الشقي, бек талайсыз адамдыр, дей. من أدركته الساعة حيا لم يمت. Къыямат гюн оьзюгер гелген, оьзю сав заманында, оьлмей туруп. Къыямат гюнге ювукъ болгъанлар. Бизин авлетлерибизге боламуса да билмейбиз. Бизин заманыбызда да, бизин девюрде боламуса да билмейбиз. Шолар бек талайсыз адамлардыр, дей. Неге тюгюл десе, динни, дюньяны лап яман заманы болажакъ. Лап бузулгъан заманы болажакъ. Динни унутгъан заман болажакъ. Гюнагьлар яйылгъан заман болажакъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: لا تقوم الساعة وعلى ظهر الأرض من يقول الله الله. Къыямат гюн гелмес, къыямат гюн гелмес, топуракъны уьстюнде юрюйген «Аллагь, Аллагь» деген адамлар бар тура туруп деген. Нечик бузукъ заман болма герек? «Аллагь, Аллагь» дейген адамлар бар тура туруп, къыямат гюн болмай. «Аллагь, Аллагь» деп айтмайгъан, айтагъан адамлар битгенде, оьлгенде, бузулгъанда, тайгъанда, шо заман къыямат гюн болажакъ. Дюньяны уьстюнде, топуракъны уьстюнде Аллагьны эсгермейген заман нечик яман заман болма герек, къардашлар? Она шо заман болажакъ къыямат гюн. Шо заман болажакъ бузукъ гюн, яман гюн. О саялы динибизни тутайыкъ, къардашлар. Аллагьны эсгерейик, зикруну этейик, гюнагьлардан таяйыкъ. Къыямат гюнню гьар заман эсгерип, гьар гюн оьзюбюз де, бизин авлетлерибизни де къолай этмеге, яхшы этмеге къарайыкъ, къардашлар. Шолай этсек, Аллагьу Таала бизге талай этежек. Аллагь барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь, яхшылардан болмагъа. Аллагьу Таалагъа мутиълардан болмагъа. Шулай яман, нас, чирик гюнагьлардан, зина йимик, ички ичмек йимик, башгъа-башгъа заман гюнагьлардан Аллагьу Таала бизин сакъласын, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин илмуну бузгъан, илмуну харап этген, илмуну къадирин билмегенлерден этмесин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин илмуну сюегенлерден, алимлени сюегенлерден этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рахматуллагь.